Polly Pocket, Little Liz, Pet Shop, thiab ua khw ua mov es ua si, Play Kitchen, saib es tej pab pawg es ntxhais Hmoob sib tw ua las voos thiab mloog nkauj. Feem ntau ces kuv zaum es saib cov video nyob rau hauv Nickelodeon uas cov ntxhais es nyiam es lub caij ntawd, xws li High School Musical lossis Hannah Montana. Thaum uas kuv tseem me es txog thaum pib kiag middle school, cov tub thiab cov ntxhais ces zoo li tsis txawv ntaus. Nyias ces yeej muaj nyias cov phooj ywg, tiam sis peb ua si ua ke es hauv playground li uas four square lossis hopscotch, khi hlua dhia thiab khiav ncig, ces kuj tsis tau muaj es leej twg yuav hais tias cov uas yog me nyuam tub es thiaj li ua tau xwb, los yog hais tias yuav tsum yog cov me nyuam ntxhais es thiaj ua tau.